Sa long live! Long live, long live! 20 dopha long live! Long live, long live! Tipra Mothani Chairman Bubagra Delhi o thangwi Greater Tipraland ni movement, Greater Tipraland ni choba songchai tongo. Oboni logi logino tini kwrak salo hasteo bo dalbidal block beremo Tipra Mothani luajimung bai chwng Greater Tipraland nango, chwng Greater Tipraland no twiwi kitsa yakung phano unsluya. O khorangno kendro haphangno khwnarinani sanmung bai tini Ambasani Bakmara hati lampra gwnangwi tini chati tei homchang twilaiwi kaisa lahar himbotok songchakha tini Ambasa Block Tipra Motha. Tei paithago koktwma thumnairok bai kok sana thangwi Ambasa Block Committee ni achukphang Takhuk Kusarai Reang sawi khwnarikha. Tipra Mothani sengkrakrok ayango haktor kotor Delhi o thangwi si chaya nungya karwi choba songchai tongwi mano hwnkhe chwng nogo tongwi hasteo tongwi tangwi Greater Tipraland no twiwi khorang tisai maya wngna tong. Omo no twilaino tini amtwi khe lahar himbotogo ma nokhorlaio, chati twilaiwi homchang twilaiwi hinwi sawi khwnarikha Takhuk okra Kusarai Reang. Tini chwng 47 Ambasa torof theke o YTF, TWF, Tipra Motha joto central, district, block, even chini protiti VC ni chairman, vice chairman rok, tai bibhinno worker rok naharwi chwng tini morcha misil Bagmara hati o kaisa morcha misil sukjakha. O panda o phai manjak phainai ani 47 Ambasa Block Committee ni Vice President Raju Chandra Reang, ani senior leader Komon Sen Babu, tai chini TWF ni bo phai sokpaijak, chini youth ni bo chini Ajoy Babu phai sokpaijak. Chwng oro pushpili chini Greater Tipraland no chwng success khainani bagwi mosa misil khailai tongo Bagmara hati o. Chwng o Bagmara hati o ni tei no chwng sara Tripura o message rinani muchungo. Chwng chini o Greater Tipraland ni demand no dakti dakti no success khaiwi chini adai khaimannai hinwi bisas khaio. Chini Delhi o bo chini Maharaj ni netritwo o jotono chini chwla bwrwi juan sikla naharwi jotono chini kha phurjak takhuk rok bukhuk rok Greater Tipraland no mannai hinwi bisas khai tongnai takhuk rok bukhuk rok jotono chaya nungya khlaiwi borok aro Delhi o movement khai tongo. Borok jodi no aro chaya nungya wi andolon khai tong mankhai chwng oro nogo tongnai rok chini Tiprasa rok, bishes kore 19 20 dopha jati rok, tamoni bagwi chwng khai choba khaimaya wngnai? Omono chini issue tongnai, chini bibhinno issue kwrwi, tini chini one issue no tongnai, chini Greater Tipraland. O Greater Tipraland no maya sak chini Tipra Motha rok, Greater Tipraland chini demand no success khaiya sak chini Tipra Motha rok lenglawi tonglak, even bathagwi tonglak. O bai kheno har jaga o, hati hati, para para o chini bibhinno movement twi chwng chini Delhi obhijan ni takhuk bukhuk rok kaham khe aro dorna khai tongmani bisingtwi chwng khario khachigwi chwng bwkhao tongmaya ni karon no chwng tabuk chwng bo oro 47 Ambasa Block Committee Tipra Motha ni torof theke ba YTF TWF ni torof theke o chwng movement omo peacefully chwngni movement wngnai. Chwng kebo bai walainani kok ya, kebo bai chulainani kok ya, kebo bai dorbar khlainani bo dorkar kwrwi. Chwng peacefully chini movement Article 2 and 3 abo chwng belai no chini mannai hinwi chwng bisas khaima manwi no dakti dakti no chwng adai khai mannai hinwi norokni social media ni twi awaimung khai rinani muchungo. Even chini hakchal sampha joto tini ikon hadi lang khe waisa baino apne songno sai mannai chwng borok bwswk bangkha bangya to obo to chwng sai manani kok ya, apne song to nuk tongo social media ni bisingtwi chwng omo tini grand success wngnai hinwi asa bisas khaino chwng tini chini o mosa misil chengjak kha. Tini Ambasani Bagmara lamprao chati tei homchang twilaiwi Tipra Mothani o je lahar himbotok songchamani pandao phai manjak phaibaikha 47 Ambasa Tipra Motha Block Committee ni achukphang Kusarai Reang akonsongno twiwi achukphang yakchu Raju Chandra Reang tei YTF ni Central Committee ni Secretary Surojit Mok akonsong. সকলকে, আজকে আমরা বাগমারা চৌমুহনীতে তিপ্রা মথার উদ্যোগে একটি ক্যান্ডেল র‍্যালি আমরা সংগঠিত করেছি। আপনারা সকলে জানেন যে মহারাজার নেতৃত্বে আমরা তিপ্রা মথার ওয়ারিয়র যারা দিল্লিতে গেছেন, আমাদের যে কোর ডিমান্ড, সাংবিধানিক অধিকার, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড, সেই দাবিতে আজকে ইন্ডিয়া গেটে যে candle rally তারা সংগঠিত করছে, তার সমর্থনে আজকে আমরা ত্রিপুরাতে আমরা যারা ত্রিপুরা ওয়ারিয়র সকলে মিলে আজকে তার সমর্থনে আজকে তাদেরকে সলিডারিটি দেখাতে আমরা আজকে আমরাও এখানে বাগমারা পার্টি অফিসের সামনে সংগঠিত হয়ে বাগমারা পার্টি চৌমুহনীতে, বাজারে চৌমুহনীতে আমরা একটি ক্যান্ডেল র‍্যালি সংগঠিত করেছি। এবং এই ক্যান্ডেল র‍্যালির মাধ্যমে আমাদের যে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টকে জানান দিতে চাই যে আমরা আমাদের অধিকার থেকে এক পিছু পা হটছি না, no compromise, no rest. এবং আমরা শেষ পর্যন্ত বুবাগ্রার সাথে থাকবো এবং বুবাগ্রার আন্দোলনকে আমরা সংগঠিত আরো জোরদার করে আমাদের যে 13 লক্ষ যে তিপ্রাসার যে সাংবিধানিক অধিকার গ্রেটার ত্রিপুরা ছিনিয়ে আনবো।